Nyob zoo, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Nej cov nyiaj uas nej xa mus pab rau tus nus no na yom, nws los txog lawm na yom, nws los txog pem nws lub zos thiab. Tsis tag li ntawd los kuv tus tij laug twb nqa cov nyiaj uas nej xa tag nrho yog 10 lab 4 xees tawm na yom, 10 triệu thiab 400 tawm na yom. Tam sim no ces tus nus no nws twb los txog lawm, tu siab tshaj plaws li os. No tam sim no ces nws twb tau txais cov nyiaj lawm na yom. Ntawm no qhov video. Ua tsaug rau koj tus niam laus Maiv Thoj thiab ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej tau pab nyiaj los rau kuv zaum no na yom. Ces hnub no ces ua rau tus tij laug nws nqa tau qhov nyiaj tuaj rau kuv lawm na. Qhov nyiaj ib yam li kuv niam qhov los txug no thiab kuv tsis tshua ncua tus tij laug peb txawm hu tsis peb txawm caum no na. 10 triệu 489 txhiab. Yog li ces kuv txais tau 10 triệu 489 txhiab. Qhia rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej sawv daws paub li ntawd, cov nyiaj ces nej xa puas tij los txog kuv tib si lawm na. Kuv tsis txom kev txom nyem thiab kuv tsis thov nej los nej pab pab kuv los ib yam li kuv twb tsis pom qab hais li cas rau nej thiab. Nej pab kuv los kuv tsuas muaj ib lo lus tias ua nej sawv daws tsaug xwb no na. Hais nyob zoo, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, rov qab los hais ib qho teeb meem vim tias kuv los hais rau nej hais tias tus kwv tij, tus nus uas puag ta kuv hais thov kev pab nws na, nws tus Facebook ces tam sim no nws muab live show rau tus neeg tuag thiab nws muab ua li no ces thiab tsis paub yog muaj neeg siab phem los yog cas muab nws tus Face tua lawm na yom. Ces nws tus Face nws tsis muaj nws tus Face lawm, nws tus Face tua lawm, tab sis yog tias leej twg nej ho muaj nplooj siab hlub, nej xav hu noog nws no ces nej ho hu nws tus npawb xov tooj, kuv mam tso nws tus npawb xov tooj saum no na yom. Kuv tseem tab tom sau ntawv rau nws no pab ua cas zoo li nws muab kuv block lawm los yog li cas no ces kuv mus saib nws tus Face twb tsis muaj lawm na yom. Ces kuv hu npawb xov tooj mus rau nws, nws tias lawv muab nws tus Face tua lawm, tam sim no ces nws tus Face siv tsis tau nkag tsis tau lawm na. Ces yog tias leej twg muaj kev pab nej xav nug qhov tseeb li ub li no no ces nej ho hu tau rau nws tus npawb xov tooj uas kuv muab tso saum kuv taub hau no na. Ces kuv tsuas lam hais tau li no xwb, nej ho tsis txhob xav ntau hais tias tsam ces yog nws lam dag li ub li no nws muab Face tua Face kaw lawm li cas na. Tam sim no nkawd tab tom los twb tsis tau los txog tsev ces tam sim no muaj neeg foob nws tus Facebook tuag lawm na, ces nws tus Face tuag lawm ces nws nkag tsis laib rau hauv li lawm thiab nws cov neeg uas hlub hlub nws xav pab nws los nws twb tim toj tsis laib rau lawv na. Leej twg xav hu no ces nej hu rau nws tus npawb xov tooj saum no na. Ua tsaug ntau ntau os. Ok, ua tsaug ntau ntau rau ib co uas nej twb xa nyiaj tuaj pab rau ob kwv tij txom nyem puag ta kuv hais qhov daim clip video no yom. Yog tias nej leej twg es nej twb xa mus pab lawm, xa tus mus chuyển khoản lawm no yom, es nej sau ntawv tsis pom kuv no ces yog nej xa tag no ces nej muab chụp màn hình lại es nej muab gửi, nej muab comment rau hauv kuv daim video tam sim no kuv hais na yom. Tam sim no ces kuv yuav tso lub số tài khoản saum no, nws yog kuv tus tij laug uas nyob rau Sơn La. Ces vim tias tus kwv tij puag ta nws tsis muaj tài khoản na yom, ces nws nyob Sơn La ib yam nkaus thiab ces kuv thiaj li muab kuv tus tij laug nyob rau Sơn La tus số tài khoản leej twg chuyển, chuyển rau nws ces ib pliag tus kwv tij nws mus txog, thaum twg nws mus txog pem tsev no ces nws mam li mus nqa ntawm kuv tus tij laug Tsu Thoj na yom. Yog tias leej twg nej twb chuyển khoản lawm es nej tim toj tau tsis laib rau kuv, nej xa tsis laib rau kuv ces nej muab tso hauv daim qab comment no na. Nej thaij duab yog tias koj pab npaum li cas los koj muab thov, koj muab kẹp nab cos los yog koj muab chụp màn hình lại, koj muab xa rau hauv, koj muab comment hauv daim qab video no na. Yog ces nws kuv hais no kom nej nkag siab xwb. Leej twg chuyển khoản rau tus kwv tij txom txom nyem puag ta kuv hais lawm no ces nej ho pab muab ib nyuag kẹp nab cos los yog ib nyuag chụp màn hình rau daim bình uas nej xa nyiaj ko, xa comment rau hauv daim qab video tam sim no kuv tham na, es kom kuv thiaj li paub muab xa mus rau nws thiaj mus txog nws na. Yog li ntawd kuv ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej twb pab lawm thiab. Peb sawv daws peb yuav sib pab ces txawm yog lub sij hawm no na, ua tsaug ntau ntau rau nej txoj kev hlub ib yam nkaus os. Es kuv ntsib nej li no xwb nawb. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus, kuv los tav no ces kuv mus tsis tau txog tsev os, vim rau qhov tias dleb dleb thiab Suav tsis paub kiv, Suav mus yuam kiv koj qho ces peb los tsis tau txog tsev na. Tej thaum yuav tav su los yog yuav tsaus ntuj peb mam mus txog tsev os. No yog kuv tus kwv, kuv tsom rau nej saib os. Tam sim no ces xav kom zoo los zoo tsis tau lawm ces tsis pom qab ua cas na. Nej ib tsoom phooj ywg, kuv ua nej tsaug, nej sau ntaub sau ntawv tuaj txhawb kuv lub dlav lub zog thiab na. Muaj ib txhia ho pab pab nyiaj tuaj rau kuv os. Kuv mus txog tsev kuv muab kuv tus kwv lub ntees ua dlhau no ces kuv mam li nrhiav ib lub sij hawm los tshawb nej cov npe thiab nej cov nyiaj tau npaum li cas tuaj no ces kuv mam li muab tshaj tawm rau nej sawv daws paub thiab kuv mam li ua nej tsaug. Kuv muaj lus ntsib nej li no xwb, kuv los yoom lub maiv pheej yig thiab ces kuv nyob me ntsis tsaus ntuj ces kuv ua los video tuaj rau nej saib ces nej yuav pom tsis meej tab sis mas nej thov kam na. Txom nyem thiab tsis muaj nyiaj yuav maiv kim nyiaj ces siv lub maiv 3 triệu xwb ces thiaj li zoo li no, nej txhob xav cas. Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Kuv tus Facebook na yom, kuv tus Facebook hais tias kuv yog Hmoob no, kuv Kuv muab lees heev ntau ntau tias leej twg khib khib lawv muab kuv tus Face tua lawm na. Kuv siv tus Face no lawm, ib tsoom phooj ywg ib txwm paub kuv, nej xav tuaj pab kuv ces nej ho nkag los tus Face no na. Es tam sim no kuv tab tom mus txog ib tog kev os. Es kuv thov nej cov phooj cov ywg uas nej los rau hauv no lawm na yom, nej muaj peb tsib leej ces nej pab kuv chia sẻ qhov video no mus rau kuv tej phooj tej ywg na kom lawv paub lawv ho nkag los tus no na. Leej twg pom kuv no ces nkag los tus Face tshiab no. Ib yam li txom txom nyem thiab kuv thiaj li thov nej. Kuv muab kuv tus Face lees heev ntau ntau tawm ces khib khib lawv ces lawv cia li muaj neeg tuaj muab kuv tus Face tua lawm na. Lawv tuaj muab kuv tus Face sau hais tias kuv yog Hmoob no muab tua lawm na, es tshuav tus lub neej Hmoob no ces nej ho tuaj tom kuv tus lub neej Hmoob no na, yog muaj dab tsi nej xav nrog kuv tham thiab xav pab kuv ces nej ho tuaj tom no. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus, kuv los tav no ces kuv mus tsis tau txog tsev os, vim rau qhov tias dleb dleb thiab suav tsis paub kiv, suav mus yuam kev kho kho ces peb los tsis tau txog tsev na. Tej thaum yuav tav su los yog yuav tsaus ntuj peb mam mus txog tsev os. No yog kuv tus kwv, kuv tsom rau nej saib os. Tam sim no ces xav kom zoo los zoo tsis tau lawm ces tsis pom qab ua cas na. Nej ib tsoom phooj ywg kuv ua nej tsaug, nej sau ntaub sau ntawv tuaj txhawb kuv lub dlav lub zog thiab na. Muaj ib txhia ho pab pab nyiaj tuaj rau kuv os. Kuv mus txog tsev kuv muab kuv tus kwv lub ntees ua dlhau no ces kuv mam li nrhiav lub sij hawm los tshawb nej cov npe thiab nej cov nyiaj tau npaum li cas tuaj no ces kuv mam li muab tshaj tawm rau nej sawv daws paub thiab kuv mam li ua nej tsaug. Kuv muaj lus ntsib nej li no xwb, kuv los yoom lub maiv pheej yig thiab ces kuv nyob me ntsis tsaus ntuj ces kuv ua los video tuaj rau nej saib ces nej yuav pom tsis meej tab sis mas nej thoom kam na. Txom nyem thiab tsis muaj nyiaj yuav maiv kim nyiaj ces siv lub maiv 30 xwb ces thiaj li zoo li no, nej txhob xav cas. Peb nug peb nug tib.